sajeroning panedaran titiang, boya ja wénten sios, wantah titiang magenah ring wewidangan jagat Tabanan, Kecamatan Kediri, Kelurahan Abiantuwung, tepatnyané titiang wantah irika ring Puri Désa Pakraman Suralaga. Titiang sampun encap I Déwa Kaliran Sakti, rauh kadi mangkin matur ayah. Tes. Inggih. Mangkin saking nawegang titiang. Titiang nyelang galah ajebos ring galahé sané dahat ring mautama puniki. Titiang jagi ngwéntenang atur samatur. Inggih Iratu, Ida Dané titiang sareng sami. Lugrayang titiang. Kadi mangkin jagi ngwéntenang atur ri saparinikan minakadi wénten wali pacalonarangan punika. Sadurung titiang jagi nglanturang atur majeng ring Iratu Ida Dané titiang sinareng sami. Lugrayang titiang nunas pangeras titi bakti majeng ring sugra pakulun madeg ring linggih Ida ring Kahyangan Tiga, Désa Puseh, Balé Agung, lan Dalem Prajapati sané wénten iriki ring wewidangan jagat Samprangan. Asapunika taler majeng ring linggih Ida Betara sugra pakulun iriki ring Dalem Samprangan, Ida Betara Sakti sané dahat subaktinin titiang. Duaning rikalaning kadi mangkin lugrayang titiang ngeras titi bakti majeng ring linggih Ida makasami mangdané ja prasida Ida micayang karahajengan tur maning mangdané sida labda karya ri sajeroning minakadi ayah-ayah para panjak Ida Betara rikalaning minakadi galah sané dahat ring mautama puniki. Duaning kadi sapunika, sané mangkin iring titiang Iratu Ida Dané titiang nyakupang tangan karo malarapang antuk pangastungkara druéné. Om Swastiastu. Inggih, sugra pakulun Ida sang sané sampun pawikan utawi Ida sang maraga pandita, utawi majeng ring linggih anggan dané jero pamangku lanang istri sané dahat suciang titiang. Asapunika taler majeng ring para panglingsir titiang sinareng sami, raka rain titiang sida rauh rikalaning minakadi rahina sané dahating utama puniki sané dahat wangiang titiang. Asapunika titiang nénten lali taler majeng ring anggan dané jero bendésa adat dinas sané wénten iriki ring jagat Samprangan sané dahat tresna sihin titiang. Asapunika taler nénten lali titiang ngaturang suksmaning manah majeng ring Iratu Ida Dané titiang sinareng sami, taler para uleman sané sida rauh rikalaning kadi mangkin puniki sané sida tresna sihin titiang. Sakémaon, sadurungé minakadi titiang lanturang minakadi atur titiang kadi mangkin puniki, lugrayang titiang Nunas agung pangampura majeng ring Ratu Ida Dané titiang sinareng sami. Duaning minakadi wénten titiang iriki kadi mangkin ngadeg ring ajeng Ratu Ida Dané titiang puniki, mangda nénten taler salah sengguh, mangda nénten sauning ring sikian titiang puniki, mangda nénten titiang iriki ring ajeng Ratu Ida Dané titiang iriki. Sané rahina dahat puniki titiang guér-guér ring ajeng Ratu kadi mangkin lugrayang titiang. Titiang jagi nyihnayang anggan titiang dumun mangda nénten Ratu Ida Dané titiang salah sengguh ring sikian titiang, uruh ring rupa tan uruh ring aran, mangda nénten uruh ring panegaran titiang. Titiang boya ja wénten sia sugra minakadi titiang. Titiang wantah minakadi parisentanan Ida Batara sané malingga-linggih iriki sugra pakulun Ida Batara Rauh Kateng. Asapunika taler titiang puniki mangdané parastita tatas ring sikian titiang puniki, titiang boya ja wénten sios wantah salah sinunggil minakadi parisentanan Ida Sang Prabu Kalianget. Titiang wantah minakadi warih Ida Batara Kaleran Sakti. Titiang sampun enceh ipun I Déwa Kaleran Sakti ngadeg ring ajeng Ratu Ida Dané titiang sinareng sami kadi mangkin. Sakémaon. Yan menawi wénten mapakirang langkung ring sajeroning atur titiang kadi mangkin, titiang nénten surud-surud nunas agung pangampura. Yan indik ring sajeroning panegaran titiang, boya ja wénten sios, wantah titiang magenah ring wewidangan jagat Tabanan, Kecamatan Kediri, Kelurahan Abiantuwung, tepatnyané titiang wantah irika ring Puri Désa Pakraman Suralaga. Titiang sampun enceh I Déwa Kaleran Sakti rauh kadi mangkin matur ayah riki ring ajeng Ida Batara Sakti sané pinaka langit titiang, sané dahat sumi titiang. Napi kamawinan titiang kadi mangkin rauh ring ajeng Ratu Ida Dané titiang sinareng sami? Purun minakadi titiang matur, duaning titiang kautus utawi kaulem antuk panglingsir titiang sané kabaos panglingsir Maja Agung rauh irika ring pakubuan titiang. Nika té mawinan meled minawi ati manah titiang, duaning tamet titiang puniki dahaté kalintang. Duaning ring sajeroning sakawéntenan semeton titiang iriki ring sebat Bali puniki, akéh sané sampun uning, akéh sané sampun pawikan, nelebang ring sajeroning aksara utawi idep ring sajeroning adnyana. Gargita wawi manah titiang, titiang kaulem mangdané prasida titiang aturang ayah riki ring siwa duaran titiang, genah titiang, pasuécan panglingsir titiang, mangdané prasida rahinané mangkin titiang masadu ajeng sareng Ratu Ida Dané titiang sinareng sami. Nika té mawinan mangdané prasida titiang tangkil ring Ida Batara sané katurang puja wali. Grépé-grépé puyakti titiang rauh mriki. Akudang-kudang sétra, akudang-kudang tri kahyangan, akudang-kudang prajapati, akudang-kudang tukad, kadén langkungan titiang rauh, kadi mangkin titiang ngadeg ring ajeng Ratu Ida Dané titiang sinareng sami. Titiang puniki tangkil nénten prasida antuk titiang mabebaktan, tan prasida antuk titiang bakti antuk aturana ayah. Anggén titiang ngaturang ayah kadi mangkin, minakadi cihna buktin titiang kadi mangkin. Las carya manah titiang ngaturang ayah. Duaning kadi mangkin wénten minakadi salah sinunggil parisandanan Ida Batara ngaturang ayah sané kabaos wali pacalonarangan tur maning kaluluran antuk wewatangan kadi mangkin. Sakémaon Ratu, Ida Dané titiang sinareng sami. Titiang nénten ja malih pacang nguningang napi sané kabaos pacalonarangan, napi murdanipun, duaning sampun ketah iriki ring jagat. Sakémaon sané nguningang titiang kadi mangkin. Duaning ring sajeroning sané kabaos wénten wali pacalonarangan puniki, yah minakadi titiang ring sajeroning upakara ring luhur, ring madya, ring sor, sampun minakadi titiang jangkep. Nika kémawinan titiang purun minakadi matur ring ajeng Iratu Ida Dané titiang sinareng sami. Titiang nunas ring sang sané sampun wicaksana, sané sampun wikan, tur maning ring para semeton Iratu Ida Dané titiang sinareng sami, tur maning oleman sané sida rauh, iring titiang kadi mangkin, iring ras titiang jebos. Mangdané prasida antar ri sajeroning pamargi, mangdané dirgayusa slamet sang sané jagi ngaturang ayah puniki. Sakémaon Iratu Ida Dané titiang sinareng sami. Yan menawita, yan menawita wénten salah sinunggil Iratu Ida Dané titiang sinareng sami utawi semeton titiang, utawi uleman makasami sané riuh kadi mangkin, sios pikayun druéné jagi pacang ngaturang ayah, ngeras titiang waliné puniki, dumadué kayun dua para. Ngawéra ikang mayadnya, nglarang iri ati, napi malih mamati-mati wong tanpa dosa. Titiang salah sinunggil warih Ida I Déwa Kalih Rang Sakti jagi nyanggra sapangrauh Iratu Ida Dané titiang sané madué pikayun dua para. Élingang, sané madué pikayun dua para. Mangkana juga sang sané nglarang panengen singsal ri sajeroning pamargi, pan manut ri sajeroning pamargin panengen punika, titiang jagi nyanggra rahinané mangkin salah sinunggil minakadi warih Ida I Déwa Kalih Rang Sakti puniki nénten jagi mundur atapak ring ngadep titiang puniki. Sakémaon aturang Iratu Ida Dané titiang. Yan menawita nénten prasida ring sikian titiang, niki minakadi wénten salah sinunggil minakadi warih Ida Betara ngaturang ayah dados watang. Terus, yan menawita jagi payang pacang kayun nyicipang. Minakadi tenaenang sané mawasta ngrasang sad rasa niki sampun wénten. Asapunika taler, titiang puniki kaabih antuk para panjak mriki. Taler pangabih puri durus sané mangkin yan sampun madué pikayun dua para. Tur maning ngardi jagaté ten becik. Nglarang sané mawasta enesti eluhan ranyana sané kabaos pangiwa sakti. Tur maning sané kabaos nglarang aji ugig. Yan menawita kita sampun weruh ring pacang dados séh rupa. Sané mangkin mangdané sida macihna bakti, menadi apa té kita? Menawita kita sampun nunas panugrahan irika ring catus pata menados té kita camra berag. Tangting mas, grubu mas, siur mas, tangan-tangan, pocok-pocok, napi ja titiang jagi nyanggra sakadi mangkin, yan sampun nénten manut ri sajeroning pamargi. Mangkana juga menawita watekan déwata nawasanga makasami. Makasami jagi panugrun pacang abih sikian titiang puniki. Mapan titiang sampun nglarang sané mawasta Trimurti, sané sampun malingga-malinggih ring sikian titiang puniki wantah Siwa Buddha sampun manjing ring awa sirah titiang. Yan menawita titiang bah rahinané mangkin, kenyong jagat druéné, gumetar Sang Hyang Ibu Pertiwi, mijil kita liak gundul, niki sané ngabih titiang. Yan menawita Ratu Ida Dané titiang, iwau rauh kadi mangkin puniki gegéson minab miragi orti wénten calalarang madaging wewatangan. Rauh ring cariké, rauh ring kantor, rauh ring pakaryan. Lali mata bebakan druéné puniki mriki. Sané ngardi tan patut. Minab titiang madué lelepitan, sesabukan, lelekesan. Sané kari magenah irika ring sungsungannyané, ring betén tikehé, ring betén galengé, ring kolongané, ring kamar suci. Bata mriki rereh dumun mudal titiang jagi nyantos sapangrauh Iratu Ida Dané titiang sané nglarang. sané matur lan patut ikiring jagaté. Inggih, Iratu Ida Dané titiang. Duaning ri sajeroning wusanan atur titiang puniki sampun janten akéh kirangnyané. Yén tan manut minakadi ri sajeroning adnyanan Iratu Ida Dané titiang silakan sami. Asapunika taler ngawi minakadi ri sajeroning adnyana duwé katersinggungan. Titiang banget nunas agung pangampura. Sané mangkin malih titiang matur duaning kadi mangkin tan prasida antuk wewatangan duwé malih jebos. Wewatangan duwé jagi mamargi ka sétra. Niki wénten tikungan pertama sampun wénten tigang diri. Tikungan kedua sampun wénten limang diri. Ring ajeng putra dalem sampun taler wénten durus cicipan. Titiang ten nyengker wewatangan niki, titiang nyengker wantah cekang saking riki, saking wewatangan niki. Yan jantos minakadi prasida antuk jagi pacang nyumpit wewatangan titiang puniki, titiang nénten ja jagi pacang mundur saking riki jagi aksi titiang. Titiang boya ja mrika. Yén menawi ten nénten prasida mangkin, wewatangan titiang mangkin, mangkin titiang ulang Iratu Ida Dané titiang sinareng sami, élingang. Titiang ring galah ngarepan tutug rah tigang rahina Kuningan titiang jagi ngwéntenang pacalonarangan saking mangkin asah dumun. Bakta mrika ka Désa Pakraman Suralaga, titiang salah sinunggil jagi pacang nyanggra sapangrauh Iratu Ida Dané titiang sinareng sami. Sapunapi ja titiang pinaka enceh Ida Déwa Kaliaran jagi nyanggra. Inggih, Iratu Ida Dané titiang sinareng sami, mangda nénten sué titiang ngilang galah duwé. Duaning kadi asapunika minab atur titiang, yan menawi wénten mapakirang langkung atur titiang, titiang nunas agung pangampura, minaka wusananing atur titiang, sané mangkin sineb titiang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om. Ayo, sané mangkin amongan, sané mangkin durus.